Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿ». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа, уажәы иаркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло. Аԥсахрақәа алагалоуп. Иалхуп аконтрольтә палата ахантәаҩи ауаҩы изинқәа рыхьчара аҭакԥхықәра здуи. Адепутатцәа аԥсахрақәа аларгалеит Аԥсны афымцамчи иназыцәҵо ашәахтә ахәԥсазы рзакәанқәа. Ақыҭанхамҩаҿ иаразы. Гал араион иаҭааит ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа ҵыԥхтәи ақыҭанхамҩаҿ иаразы апрограммҩаԥысшьа агәаҭараз. Хәы змаӡам аусумҭа. Аԥсны иазку 3000 статиа инареиҳаны акьыԥхь абеит иаазыркьаҿу Аԥсны аенциклопедиа. Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра рҿы аиԥыларақәа ирыциҵоит Аԥсны Ахада. Убас Аслан Бжьаниа афинансқәа рминистр Антон Силуанов диԥылеит. Аекономикеи афинансқәеи русхк аганахьала аҳәынҭқарра абжьаратә усеицура азҵаатәқәа ирылацәажәон. Аԥсны Ахада Урыстәыла аиҳабыра рҿы ҩаԥхьа аиԥыларақәа мҩаԥигараны дыҟоуп. Жәлар реизара адепутатцәа рыбжьыҭарала аконтрольтә палата ахантәаҩыс далхуп Каха Пертаиа. Ауаҩы изинқәа рыхьчара аҭакԥхықәра лыдҵоуп Анна Кьышьмариаԥҳа. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар реизара асессиа аилатәара. Амшхәаԥштәы аҿы иқәгылан 21 зҵаара инареиҳаны. Адепутатцәа аӡыргаразы азакәан аԥсахрақәа аларгалеит. Азакәан аилагаразы ахараԥса иацырҵеит. Аԥсахрақәа аларгалеит иназыцәҵо ашәахтә ахәԥсазы азакәан. Уи инақәыршәаны амедицинатәи анефталыцқәеи рыхәҭак иахыршәаауа ашәахтә аҿҳәара иахырԥаны иршәалар азин ыҟоуп. Уахь иаҵанакуа алыцқәа Россиа аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәеит. Асессиа аилатәараҿы егьырҭ азакәанқәа рпроектқәа ирылацәажәеит. Ҳкорреспондентцәа аилатәара аҟынтәи анҵамҭа аефир азырхиара иаҿуп, ари атема ҳаиҭазыхынҳәуеит. Аԥсны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагоит акоманда-штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа. Урҭ ирылахәуп арезервтә архәҭақәа, аруаа реимадара аарԥшра, арезервистцәа рсиақәа ргәаҭара уҳәа адҵақәа аруаа рҿаԥхьа иқәгылоуп. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны арбџьармчқәа рҿы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иацҵоуп. Урҭ арезервистцәа реиԥш ирылахәуп атәылахьчара аминистрра аруааи акурсантцәеи. Анапхгаҩцәа еилыркаауеит аруаа реимадара зеиԥшроу, еиҳа рымчқәа ахьыӷәӷәоу мамзаргьы иахькәадоу, анаҩс ииашоу аӡбамҭа рыдыркыларц азы. Уажәтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара иалахәуп Аԥсны ҳҭнықалақьи Аҟәа араиони ррезервтә бригадақәа. Ари иахьа иаци иакәӡам, иалагеижьҭеи хәымш аҵоит, арратә изы аплан иҳамаз иақәыршәаны, аминистр идҵақәа инарықәыршәаны, арра аҽазыҟаҵарақәа нап аркуп. Иахьала уажәы реизгара, аизара иаҿуп аԥшьбатәи, ахәбатәи абригадақәа зызкугьы. Аԥхьа иргылан афицерцәа, напхгацәа абригадеи, аԥшьбатәи, ахәбатәи аҭыԥантәи абаталион ҳәа иашьҭоуп. Рымчрақәа еизганы адҵақәа, аиазыҟаҵарақәа иахьа нап аркуп аусура. Иацы ҳалагеит, аха дара реизгара, реизара иахьоуп ианыҟало, реилаҳәара, реиқәыршәара. Аҟәатәи арезервтә бригада абаталионқәа руак командаҟаҵаҩыс дамоуп аибашьра аветеран, аҳҭнықалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Автандил Сурманиӡе. Аҽеизгарақәа даара ибзианы имҩаԥысуеит, аҷкәынцәа хаҵгылеит ибзианы, иахьа аҽазыҟаҵарақәа ҳамоуп, ари иахьа уаҵәы аибашьра ҟалоит ҳәа акәӡам ҳзеизаз, есымша аҽазыҟаҵара аҭахуп, иахьа нас ижәбоит, ибзианы ҳаизеит, ари ԥшьымш абри аҽазыҟаҵарақәа цалоит, иахьа инструктаж ҳахысуеит, иаҟаҳҵо ҳарҳәоит, уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь нас иҵегь иаҟаҵатәу ҳарҳәоит. Аҷкәынцәа зыхиоуп, ргәалаҟазаашьа даара ибзиоуп, уеигәырӷьартәиоуп, аҿар игылаз иахьа зегьы абас ԥхьаҟа ицарц рҭахуп, ари еибашьра цам, иԥхьан ишысҳәаз еиԥш, аҽазыҟаҵарақәа роуп ҳазҿу, есымша ҳҽазыҟаҵаны ҳаҟазароуп. Аҭынчра уҭахызар, есымша уҽазыҟаҵаны уаҟазароуп. Ас еиԥш аҽеизгарақәа раан авзводқәеи аротақәеи абаталионқәеи реиҳабацәа ҿыцны еиҭагәарҭоит арезервистцәа рсиақәа. Анаҩсоуп арратә ҽазыҟаҵарҭа аҭыԥқәа рышҟа иандәықәырҵо. Уажәтәи аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара ахыркәшара азгәаҭоуп ахәашаҽны. Урҭ убасгьы ирылахәхараны иҟоуп Аԥсны арра ҳаиртә мчқәа. Даур Инаԥшьба, Нарсоу Ҵулукиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәара. Даҽазнык ишәгәалаҳаршәоит, Жәлар Реизара адепутатцәа рыбжьыҭарала аконтрольтә палата ахантәаҩыс далхуп Каха Пертаиа, ауаҩы изинқәа рыхьчара аҭакԥхықәра лыдҵоуп Анас Кьышьмариаԥҳа. Адепутатцәа аӡыргаразы азакәан аԥсахрақәа аларгалеит, азакәан аилагаразы ахараԥса иацырҵеит. Аԥсахрақәа аларгалеит иназыцҵо ашәахтә ахәԥсазы азакәан. Уи инақәыршәаны, амедицинатә анефталыцқәа рыхәҭак иахыршәаауа ашәахтә аҿҳәара иахырԥаны иршәалар азин ыҟоуп. Аилатәара аҟынтәи анҵамҭа злархиеит ҳкорреспондент Асида Малеиԥҳа. Изаамҭанутәу Жәлар реизара аилатәара амш хәаԥштәы ахь инаган 20 зҵаара, иара убасгьы даҽа хы-зҵаарак ацҵан. Урҭ рахьтә актәи азкын Жәлар реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фазлыби Аҩӡба асоциалтә политикеи аџьеи, агәабзиарахьчареи адемографиеи, аветеранцәеи аибашьра инвалидцәеи рызҵаарақәа рзы аилак ахьтә аграртә политикеи аԥсабара амазареи аекологиеи акомитет ахь ииагара азҵаара. Ус еиԥш аҳәара ҟаиҵеит иара ихаҭа. Анаҩс ишеилкаахаз ала, иколлегацәа ихаҵгылеит, рыбжьқәа арҭеит даҽа комитетк ахь иеисразы. Амш хәаԥштәы иалагылаз азҵааран иара убасгьы адепутат Беслан Ҳалуашь иажәалагала Амилаҭ банк афинанстә нхамҩатә ҭагылазаашьа агәаҭара ахацыркра. Иҳәеит иақәнаганы ишиԥхьаӡо инҭырҳәцаны аилкаара уи аусушьа, иагу иабзоу аилкаара, уи адагьы ауааԥсыра рымаҵ шыруа, урҭ ирырҭо акредитқәа шаҟа процент ыҟоу ҳәа. Ари азҵаара аилатәара анҵәамҭазгьы иазыхынҳәит. Адепутатцәа ирҳәеит ас еиԥш иҟоу ажәалагала ишадгылоу, аха аилатәара иалахәыз агәаҭаратә палата аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Зураб Отырба ишазгәеиҭаз ала, агәаҭаразы ақәҵара рыдыркыларгьы уи аганахьала аусура аиқәыршәара 2-3 мза рцәагара алшоит. Уи еиҳарак изыхҟьо, иааинырсланы агәаҭарақәа рымҩаԥгароуп. Убри аҟнытә ари азҵаара абжьаҭара аҟынтәи иқәыргеит. Адепутат Дмитри Маршьан дазааҭгылеит иназыцҵоу ахәазы ашәахтә азакәан апроект. Уи иалагылоу аҿыцрақәа ашәахтә иаҵанакуа акатегориақәа ҳәа ақәырҵоит, урҭ ирхыԥхьаӡалоуп амедицинатә хархәагақәа, хаҭала уҳәозар, аминистрцәа реилазаара ишьақәнарӷәӷәаз ахәшәқәа рсиа. Урҭ инарываргыланы зыда ԥсыхәа ыҟам ҳәа иԥхьаӡоу ахәшәқәеи амахиашьахеи рзы апротезқәа, урҭ реиқәыршәеи рзы амараугақәеи, урҭ рнаҩсгьы згәабзиара уашәшәыроу аинвалидцәеи, иара убасгьы згәабзиара шьақәзыргылоу рхы иадырхәо еиуеиԥшым атехника, атехникатә хархәагақәа, ахәышәтәразы рхы иадырхәо абласаркьақәагьы уҳәа иназыцҵоу ахәазы ашәахтә аҟнытә ахы иақәиҭтәхоит. Ари азакәан апроект рыдыркылеит аҵыхәтәантәи аԥшьбатәи аԥхьараҿы. Крызҵазкуа закәанны иԥхьаӡоуп аӡыргаразы азакәан апроект. Дмитри Маршьан иазгәеиҭеит иара еиҳараӡак изызку аҭаҭыни аҭаҭын аалыҵи рӡыргаразы ахара адҵара шакәу. Уи зызку аҿареи ашкол хәыҷқәеи аҭаҭын аалыҵқәа рацәыхьчароуп. Жәлар реизара аиҳабы Лаша Ашәба иҳәеит аҭаацәеи арҵаҩцәеи шашшуа. Убри аҟнытә уи аӡыргара ҳәа ақәызҵо азакәангьы кыр шаҵанакуа, ари азакәан апроект рыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Аилатәараҿы иӡбан акадртә зҵаарақәа жәпакы. Роберт Агрба дҟаҵан Амилаҭ банк ахеидкыла хаҭарнакҩыс, иара убасгьы маӡалатәи абжьыҭарала далхын ауаҩы изинқәа рыхьчаразы зҭакԥхықәу. Иқәгылан Диана Кьырсиалиани Анна Скьышьмариеи ркандидатурақәа. Ҩыџьа адепутатцәа рыда рыбжьқәа лырҭеит Анна Скьышьмариа. Убри ала лара ауаҩы изинқәа рыхьчара зҭакԥхықәу ҳәа далхуп. Иара убасгьы далхын аконтрольтә палата анапхгаҩы. Иқәгылан астатистика азы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы Кама Гогиаԥҳаи, Жәлар Реизара афбатәи аилазаара адепутатс иҟаз, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи апрокуратуреи рҿы акыр шықәса аус зухьаз Каха Пиртаиеи. 34-ҩык рҟынтәи 18-ҩык Каха Пиртаиа рыбжьқәа ирҭеит. Убри алагьы агәаҭаратә палата аиҳабыс дҟаҵоуп. Адепутат Дауҭ Хәыҭаба дазааҭгылеит атәымуаа Аԥсны рыҟазаара ҳәа ақәызҵо азакәан апроект. Раԥхьаӡа абри азакәан анрыдыркылоз, убас ирыӡбеит егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа, егьырҭ атәылақәа рхаҭарнакцәа Аԥсны иқәынхо иаҳзаауа, аус зуа, инхо, убасгьы ишыжәдыруа еиԥш, Галаа иқәынхо ауаажәлар, ақырҭуа еиҳараӡаҩык, убарҭ нас Аԥсны атәылауаҩра рымаӡам. Убри азыҳәан убас ирыдыркылеит, урысшәала иуҳәозар, вид на жительство, абри нас документ, Аԥсны амиграциатә маҵзура рыцхыраарала ирырҭаларц. Аха амиграциатә маҵзура убысҟан нас имазеиӡамызт, уа амзызқәа рацәоуп изыхҟьо. Убри азыҳәан ирыӡбеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аус министрра рыла убарҭ адокументқәа рыҭара. Ари азакәан иаҳәо убри ауп, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы иҵегь ҩышықәса иацырҵоит Аԥсны атәылауаҩра змам рыҟазаара ҳәа ақәызҵо адокумент. Убри ала хыхь зыӡбахә ҳамоу азакәан апроект инақәыршәаны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра рнапы ианырҵаз нарыгӡалоит иааиуа 2024-тәи ашықәс нҵәаанӡа, ирыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Адепутатцәа ирыдыркылеит аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа русура иадҳәалоу азакәан. Уи апроект иалацәажәоз Бадри Плиа иҳәеит, уи зызку аекскурсиа амҩаԥгаразы алшара шроуа 18 шықәса зхыҵхьоу, иреиҳаӡоу аҵараиурҭа иаламгахьоу, аха убри аан иҷыдоу акурсқәа ирхысыз. Жәлар реизараҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнак Анри Барцыц дазааҭгылеит аӡбарҭақәа рыӡбамҭақәа аԥсҭазаара аларҵәараан уи анагӡара знапы иану аусзуҩцәа рхы иадырхәарц афото-авидео ҭыхгақәа. Ари азакәан рыдыркылеит аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы. Амш хәаԥштәы ахь ицәыргаз азакәан апроектқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аинвестициақәа ҳәа ақәызҵо. Дмитри Маршьан уи дазааҭгыло изгәеиҭеит, ҵакыс ишамоу Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аинвесторцәа русуразы ашәахтәқәа рганахьала рырманшәалара. Ари азакәан апроект иахылҿиааз азҵаарақәа рацәан адепутатцәа еиҳаракгьы иргәамԥхаз. Анаплакыҩцәа убри аан рылшарақәа рганахьала аиҟарамзаара цәырнагоит ҳәа агәаанагара рызцәырҵит, азакәан апроект адепутатцәа адымгылаӡеит. Адепутат Беслан Ҳалуашь дрылацәажәеит аграждантә кодекс аԥсахрақәа алазгало азакәан апроект. Ҳара уажәы ааигәа иҳадаҳкылт азакәан, ализинг азакәан, хазны иҳадаҳкылт. Ари аԥҟара иҟаҳҵо, убри азакәан иҳадаҳкылаз рызегь раасҭа еиҳау ауаажәлар реизыҟазаашьа еиҳа ихаҭоу азакәан иҟоу агражданский кодекс ауп иҳамоу. Убри агражданский кодекс иаҳарбароуп абри азакәан аусура иалаҳаргац азыҳәан. Ахархәара аиухьеит сынтәа, иҵегьы аԥхьа ахархәара иуеит ацифратә напынҵа. Убас аԥсҭазаара ҟалоит, ауаа аиқәшаҳаҭра анрыбжьарҵо, ицаны, еиқәшәаны рнапқәа аҵамҩратәы, ацифратә напынҵа ала рнапы аҵаҩны еимырдо аиқәшаҳаҭра ирыбжьарҵо. Убри цәгьала иарманшәалоит. Убри ацифратә ҿиара иадкылоит абухгалтериа, абухгалтертә абалансқәа уа изҭиуа, ацифратә напынҵа рхы иархәаны, иахәҭоу, иақәнаго, абухгалтериа иазку ақьаадқәа рызегьы еиқәдыршәо убас аамҭа ҟалоит. Адепутатцәа злацәажәоз азакәан апроектқәа иреиуоуп ауааԥсыра аԥстәқәа рахь иаадырԥшуа ахымҩаԥгашьа. Ари азакәан ган рацәала иҳәаақәнаҵоит, зыӡбахә ҳәоу азҵаара макьаназы уи аус адулатәуп. Иахьазы актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Амшхәаԥш иацҵаз азҵаарақәа иреиуан аенергетиказы азакәан апроект. Уи дазааҭгылеит аекономикатә политиказы акомитет анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Бадрик Ԥлиа. Ари азакәан апроект адепутатцәа алшара рнаҭоит қьырала ирырҭо аенергетикатә обиектқәа рхылаԥшра, анализ рзура, аиқәшаҳаҭрақәа рышьақәырӷәӷәара, иалагалоу аԥсахрақәа рыла аобиектқәа зегьы ишҳәынҭқарратәу иаанхоит, аӡәгьы ихатә тәра азин имаӡам. Аенергетиказы азакәан рыдыркылеит, уи азы рыбжьы арҭеит 23-ҩык адепутатцәа. Асида Малиԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ахаҭарнакцәа Гала араион анаплакқәак ргәаҭаразы иҟан. Ирбеит араса аус адуларҭатә цех, арахә ааӡарҭа аферма, иара убасгьы амандарина ахьеиҭырҳаз аҭыԥқәа. Арҭ анаплакқәа аԥҵан анхацәа ақыҭанхамҩатә проектқәа реиҿкааразы атендер аиааира иабзоураны. Ари ажәабжь еиҳа инарҭбааны Алиас Қәырсаиа ианҵамҭаҿ. Атәыла ақыҭанхамҩа аминистрреи араион ақыҭанхамҩа аҟәшеи рхаҭарнакцәа раԥхьа изҭааз обиектқәа иреиуоуп Гала ақалақь аҟны еиҿкаау араса аус ахьадыруло ацех. Иара аусура иалагеит иаҳхысыз ашықәс азы. Хаҭалатәи аусҭкылаҩ Рауль Григориан дызиааиз атендер инақәыршәаны ақыҭанхамҩа аминистрра изоунажьит 3 миллион мааҭ рҟынӡа аԥара иахәҭоу амыругақәа раахәаразы. Уахыки-ҽнаки иалагӡаны араҟа изларыԥхьаӡаз ала ирылшоит 32 тонна араса аус адулара. Иаҳхысыз ашықәс азы араҟа аус адырулеит 50 тонна араса. Аалыҵ акәзар аҭиразы Урыстәылаҟа иргоит. Ааглыхраҿы иаԥҵоуп 40 рҟынӡа аусурҭатә ҭыԥқәа. Араса акәзар иаархәоит аҭыԥантәи ауааԥсыра рҟны, аха иазгәаҭаны ирымоуп рхатәы плантациақәа реиҭаҳарагьы. Апрограммақәа иаԥҵаз аҳәынҭқарра аганахьала, ақыҭанхамҩа аминистерство аганахьала, арзаҳал алаҳҵеит. Арзаҳал алаҳҵан, иҳагыз, иҳабзаз раҳҳәеит, ашәҟәы ианҵаны, ақьаад иарбаны акомиссиа алаҳҵеит. Нас акомиссиа анышьақәгыла, ҳқьаадқәа ирыхәаԥшын, аиԥыларақәа ҳаман, аиқәшаҳаҭра аҟынӡа ҳнеит, иҳабжьалеит, дук хара имгакәан, аԥара ҳзоурыжьит. Убри аԥара иаҳзоурыжьыз ала, абарҭ ижәбо, аус зладаҳулаша араса ишахәҭоу, ахы еиҵыху иагу иабзоу абарҭ ҳдырманшәалеит убри аҟынтәи. Даараӡа иҭабуп ахаҵгылара ахьҳарҭаз. Шьашькәара ақыҭа анхацәа ҩыџьа арахә ааӡара рнапы алакуп. Ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраарала дара ирзаахәан 96 арахә. Уи иақәхарџьын 1 200 000 мааҭ аԥара. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра рыцхыраарала, нас иҟоу иахьа апроектқәа инарыгӡала, абри афермагьы ацхыраара рҭан, иаԥҵан, ари игылоу ажәҭра ари дара рхатә жьабаала идыргылеит. Ақыҭанхамҩа аганахьала 19 цыра арахә рзаарган, иаҿуп аиҿкаара, ижәбоит иахьа аусурақәа шцо, ҳаԥхьаҟа нас иацырҵарц ргәы иҭоуп, ҳәарада, Иаҳбап ишыҟало, нас иахьатәи уахәаԥшуазар аусура бзиоуп, ибзиоуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ҳаргьы ҳахылаԥшуеит ара араион аҿы ақыҭанхамҩа иҳарҭаз адҵала абарҭ апроектқәа инарыгӡо, иахьа адгылара зауз апроектқәа, ишыжәбо еиԥш, нас еиҭаҳцозар акәхап егьырҭ апроектқәа, нас иахьыҟаҵо, нас аусура шымҩаԥысуа ҳахәаԥшуазар акәхап, аха иахьа ҳахьыҟоу ари афермаҿы аусура уаҳа нас ахымкәа ицоит ҳаԥхьаҟа, нас иацырҵарц ргәы иҭоуп, иаҳбап аамҭа иаҳнарбоит зегьы, аха иахьала аусура бзианы ицоит. Махәынџьа ақыҭа анхацәа руаӡәк иара убасгьы 3300 чаҭа амандарина изаахәан ақыҭанхамҩа аминистрра ахарџьқәа рыла. Иааидкыланы ари апроект иақәхарџьын миллион мааҭ. Агәаҭаратә ныҟәарақәа еихишьаауеит ақыҭанхамҩа аминистрра агрыҟәша аиҳабы Едуард Барганџьиа. Иахьа Гал араион ҳааит, абри ақыҭанхамҩа адҵа иаҟарҵаз ала араионқәа зегьы абри ҵыԥхтәиқәа апроектқәа иҟаз, убырҭ рынагӡашьа, рҵыхәтәы иҟарҵама, иҟарымҵама, алҵшәа ҟалама, иҟамлама, убри агәаҭаразы иахьа Гал араион ҳамҩахыҵит. Игәаҳҭеит абра араион аҿы ираҳҭаз аҵиаақәа. Аҵиаақәа раҳҭеит абра, Махәынџьа ҳәа иҟоуп асолнхара, убра ираҳҭеит 3300 шьапы, убри амандарина плантациақәа ахьыҟоу иалԥсааз аҵиаақәа рҭыԥ аҟны убырҭ еиҭарҳаз азын. Убри ҳара ҳахәаԥшит, даара ибзиан, еиҭаҳауп убырҭ ашьапқәа зегьы иахьахәҭоу аҭыԥ аҟны, уахьахәаԥшуагьы иаднакылоит ҳәа ауп ишыздыруа, сара сшахәаԥшуала ибзиан иҟоуп, убри азы аусқәа инагӡатәуп, иҵегьы абарҭ амандарина плантациақәа ахьыҟоу, абас иалҩааны иҟақәоу ҳаԥхьагьы убыс иҟаҵаны иҟалар, ацитрус аҵиаақәа рырҿиаразы ҳаԥхьаҟа азын еиӷьхоит, иаҭахуп ҳәа сгәы шаанаго. Сынтәатәи ашықәс азы еиуеиԥшым апроектқәа реиҿкааразы ақыҭанхамҩа аминистрра аҟынтәи Гал араион иазоужьхоит 3 миллионки 500 нызқь мааҭ. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыхнашҭа аԥхасҭа зырҭаз аҭәаҵла аиқәырхаразы Китаинтәи ахәшә Аԥсныҟа иаагоуп. Аԥсни Китаи рекологцәа иаакәыршаны иамоу ааха Пекинтәи ақыҭанхамҩа институт аҿы идырмазеиз авитамин ҷыда аларҵоит. Ахәшә ааргеит ҳаирпланла Китаинтәи Москванӡа, анаҩсан дәыӷбала Аҟәанӡа. Иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазҭгьы, мшаԥ-зежә рзы 60 шықәса ихыҵуан Леон иорден занашьоу ашәаҳәаҩ Резо Чачхалиа. Иара ицҭахыз иҩызцәа ирызкны Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы имҩаԥысит агәалашәаратә хәылԥазы. Уи иалахәын Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҵаҩцәагьы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагыла, уи ахьчаразы игылаз аҵеицәа дыруаӡәкын ашәаҳәаразы аҟыбаҩ ҷыда злаз Резо Чачхалиа. Иара дабиԥа заҵәын, аха уи дааннамкылеит. Аибашьра актәи амш инаркны, март 15-16-нӡа ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрывагылан, деибашьуан агәыԥ Бабаду аҿы. Агәыԥ Бабаду ҳәа иахьа легенда цасла зыӡбахә рҳәо, уи Валера Зыхәба ҳара аротаҿы командирс дҳаман, еиднакылон 80-ҩык раҟанӡа. Валера Багателиа, ижәдыруада ашәа ииҳәоз «Бабаду, ишьҭаҵа улабашьа» ҳәа ашәа аԥсуа изымдыруаз аӡәгьы дыҟаӡамызт. Валера Багателиа, Резо Чачхалиа еицны ианааи, даҽа хәҩык арԥарацәа рыцны ианааи, егьи Бабаду дааит, егьи ҳәан ианалага, убри иаахҟьаны Бабаду ҳәа абри агруппа, бжьык еицыз агруппа Бабаду ахьӡ халеит. Марттәи ажәыларахь аӡы ҳанырсуаз, 25-ҩык инарзынаԥшуа аӡы ирсит. 25-ҩык инарзынаԥшуа. Иашоуп, ирҳәо зегьы, иахьа Абабаду группа зегь ҭахеит, зегьы рхы ақәырҵеит ҳәа. Избанзар, убра хҩык-ԥшьҩык абра иӡхыҵызгьы убарҭ машәыршәа. Резо имшира аҽны иара анышә дахьамадоу Аҟәа «Ахьӡ-аԥша» апарк аҟны ашәҭқәа шьҭарҵеит иҭаацәа, 10-тәи абжьаратә школ арҵаҩцәа, аҵаҩцәа. Анаҩс афырхаҵа аҵара ахьиҵоз Алықьса Аршба ихьӡ зху Тҟәарчалтәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы агәаларшәаратә хәылԥазы мҩаԥган. Уи аҟны иареи ицҭахыз иҩызцәеи ргәаладыршәон убас Адлеиба Рудольф, Кәарҷиа Алик, Шьынқәба Руслан, Кәыбраа Виталик, Карба Рамаз, Минаиа Ҭамаз, Харчлаа Даур, Тәанба Рудик реибашьратә ҭоурыхқәа ирзааҭгылеит. Март 1 инаркны 30-нӡа иҭахеит ааҩык ҳашкол аушьҭымҭацәа. Абас еиԥш иҟоу афырхацәа иахьа рыхьӡ ҳамҳәар, дара рыхьӡала ҳара иаҳгәалаҳмыршәар рыԥсы зыхҭнарҵаз, насгьы рыла ҳмааӡар ҳара, дара рыԥсы зызҭаз, аҵара ахьырҵоз, апатриотизмра ахьроуз ашкол ааӡамҭацәа, уи иашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Дара зааӡаз анацәа зегь рҿаԥхьа схырхәоит сара. Ашкол хәыҷқәа, ари абжьаратә ҵараиурҭа иаушьҭымҭацәаз, ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз аибашьцәа рнысымҩа иазааҭгылеит, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ирҳәеит ашәа. Резо Чачхалиа амузыка аганахьала аҟазара илан, иара Тҟәарчалтәи амузыкатә школ дҭан, абыкьа ирҳәон. Еиуеиԥшым аицлабрақәа ихы рылаирхәуан. Ашкол даналга, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭаҿы аҵара иҵон, ақәҿиарақәагьы ааирԥшуан. Анаҩс ахортә капеллаҿы ашәа иҳәон, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ансамбль аҿы абыкьа ирҳәон, солистс дыҟан. Агәыӡера аҳаблаҿы еиҿкааны иман аԥсуаа рхәыҷқәа рзы ансамбль «Аламыс». 2017 шықәса рзы Тҟәарчалтәи амузыкатә школ иара ихьӡ ахҵан. Имшира аҽны иаҳәшьа Мзиа Чачхалиа ашәаҳәара зылҭо 10-тәи ашкол 4-тәи Б акласс аҵаҩцәеи лареи лашьа иашәақәа нарыгӡеит. Ҳара зегьы абри ашкол аҿы иарааӡоз аҵеицәа зегьы аӡәык еиԥш ирылааӡан аԥсадгьыл абзиабара. Иҟалозма даҽакала, абас еиԥш ицқьоу аҳауаҿ ашьха ӡыхь зжәуаз, аҳауа цқьала зыԥсыԥ еилазга-ҩазгоз аҵеицәа абжьы хаа рхамлар? Сара абыржәы срыхәаԥшуеит, сагьрызгәадууп Тҟәарчалаа абри ҳашкол мырӡкәа иахьа быжәраанӡа иаазго. Бара башьа хәыҷы, сара сыплемиа, абжеиҳара са дсааӡеит абри ахәыҷы. Хәымзгьы ихыҵуамызт, сыбӷа дықәыртәан, Ԥақәашьҟа дызгон, аҵәуара даналагалак, сан уа дгаралҵон. Арахь санаауаз, ара дгалаҵон, абас иаҳааӡаз хәыҷуп. Аибашьра зегь ҿыц исхызгазшәа сгәы иабеит, избанзар, абарҭ ахәыҷқәа изызҳауа аҿар рықәра аҟны саҟан саргьы аибашьра анцоз аамҭазы, иахьа уажәраанӡагьы исгәалашәоит, иахьа уажәраанӡагьы исныруеит уи иацыз ашәаӡыӡара, уи иацыз ахҭысқәа. Аибашьра ашьҭахь мызқәак ааҵуаны Тҟәарчал имҩаԥысит Резо Чачхалиа ихьӡ зхыз аибашьра иалиааз ашәақәа захьӡыз афестиваль. Есымша абри адәы данықәыз, ихәда агалстук хашәыршәыруа, иччабжь хабалак иуаҳауан. Ашкол аҿы акәымкәагьы, анҭыҵгьы бзиа зегьы дырбон, ақалақь аҿы дуқәшәар аԥсшәа уеиҳәон. Резо иҩызцәеи иареи аибашьраҿгьы ашәа рҳәон. Валера Багаҭелиеи Ахра Ҭыжәи ирыхьыз ргәырҩа, ргәаҟра ашәала ихырҩон. Дара аҵыхәтәантәи рашәақәа ируакуп «Ҳара ҳаруаа реиҳабы». Ҳара ҳаруаа реиҳабы, ус иҳаиҳәеит есымша, ус ҟаҳҵароуп шәеизганы, шәызбалароуп шәыӷәӷәаны. Аҳаҳаира шәаҵамхан, ацәгьа зызуа дышәмышьҭлан. Во всех наступлениях принимал участие. Отзывчивый, порядочный, нормальный парень был. Когда перешли речку, тоже перед 15 марта, тоже поддерживал дух ребят. Ну, когда перешли реку, к большому сожалению, погибли ребята. Все вместе, кто вместе пришёл. Резо Чачхалиа 29 шықәса ракәын ихыҵуаз данҭаха, аԥсадгьыл ахақәиҭра зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ кашәар ақәым. Амра Зарандиаԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акьыԥхь абеит анаукатә ҭҵааратә центр «Аԥсуа енциклопедиа» аԥшьгарала иҭыҵыз иаазыркьаҿу Аԥсны аенциклопедиа ҩ-томкны. Ари ашәҟәы ианылеит Аԥсны иазку 3000 статиа инареиҳаны. Уи аус адырулеит аԥсуа ҵарауаа реиԥш аҳәаанырцәтәиқәагьы. Ашәҟәы рхы иадырхәар алшоит ашкол хәыҷқәа инадыркны аҵарауаа рҟынӡа. Аенциклопедиа аӡыргара иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аенциклопедиа редакторс дамоуп аҵарауаҩ Уасил Аҩӡба. Иара иҳәоит ашәҟәы аҭыжьра ахшыҩҵак рымоуижьҭеи акыр шааҵуаз, уи аус адулареи аиқәыршәареи рзы хышықәса шаҭаххаз. Ари раԥхьатәи еиҿкаау енциклопедиоуп. Жәаҳәарада, уи аԥсуа жәлар ҳҭоурых еидызкыло шәҟәхоит, иҳәоит Уасил Аҩӡба. Иааркьаҿны аганқәа зегьы, аҭоурых, агеографиа, аетнографиа, значит, афольклор, алитература, Аԥсны аҳәынҭқарра иамоу асимволқәа зегьы-зегьы, значит, аусбарҭақәа, ажәытә, аҿатә зегьы арбоуп. Ашәҟәы аиқәыршәаҩцәа ирҳәоит иагқәоу шыҟоу, аха маҷ-маҷ аԥхьаҟа егьырҭ аҭыжьымҭақәа рыла ишхадырҭәаауа. Аус зуаз аҵарауаа рганахьала, ҳара, значит, ацентр аҿы иҟаз 10-ҩык ҳакәын. Зегь ҳааидкыланы ҳаԥхьаӡозар, 10-ҩык ҳакәын. Ҳәарас иаҭаху, ҳахаҭақәагьы астатиақәа ҳаҩуан. Аха егьырахь, Аԥсны еиуеиԥшым аҵараиурҭақәа, ауниверситет зҳәаз еиԥш, или егьырҭ анаплакқәа рҿы аус зуа алархәноуп ишынаҳагӡаз ҳусумҭа рыҩтомгьы. Ну, адҵақәа раҳҭон, изҩыз дыҟоуп, измҩыз дыҟоуп, еиуеиԥшымкәа хымҩаԥгашьақәа ыҟан, аха зегь, значит, иаҳҭахыз, иаҳарак зда ԥсыхәа амамыз астатиақәа ҳарҭеит. Аԥсны анҭыҵгьы аҵарауаа алахәуп, еиуеиԥшым аинститутқәа, Москватәиқәа, Санкт-Петербурггьы, Ставрополь, Ростов, егьи. Ну, урҭ рхыԥхьаӡара рацәаӡам, аха зегь акоуп, иааидкыланы зегьы 140-ҩык раҟара авторцәа ыҟоуп. Икьаҿу Аԥсны енциклопедиа раԥхьа томкны акәын аҭыжьра шазыԥхьагәаҭаз, аха аматериал анеизгаха афинанстә цхыраара ҳтәыла аиҳабыра иҟарҵеит. Иахьа иӡынаҳго Аԥсны иазыркьаҿу аенциклопедиа, уи Аԥсны аҳәынҭқарра рзы иактәиу аенциклопедиа. Уаанӡа иҳамамызт, асовет мчра акәу, ахақәиҭра анҳауа ашьҭахь акәу, убри рзы иҟаҳҵоит иара аԥсуа жәлар зегьы хҭыс дууп ҳәа сыԥхьаӡоит. Ари аҩыза аус дуӡӡа аиҿкаара даара ихьанҭоуп, изаҳамҳәо, избанда иахьа ҿыц узлаго аус зегьы-зегьы агымхра ҟалаӡом. Ҳа зегьы-зегь ҳалаган ҳашьҭақәланы ари аревизиа заҳәо ҳалагар, уи иашаӡам. Уи ҳҭоурыхгьы иахәаӡом, ҳажәларгьы ирыхәаӡом, ҳаинститутқәагьы ирыхәаӡом. Иара иаҿугьы ҳарԥырхагахоит ҳәоуп иаанаго. Ҳрыдгылара ҳҭахызар, абри ианҳадыргало, иҳалшо хәыҷала адгылара аҭахуп. Убри азыҳәан сара гәыкала ирыцсныҳәоит, ирықәҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит. Аенциклопедиа ҭыжьын Урыстәыла, ҳатираж 2000 цыра ыҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаатит аԥсуа сахьаҭыхҩы Заур Мықәба хаҭалатәи ицәыргақәҵа. Уи еиднакылеит асахьаҭыхҩы акыр шықәсқәа рыҩнуҵҟа иаԥиҵоз аусумҭақәа. Иарбан рҿиаратә хырхарҭоу аусумҭақәа зланагӡо, насгьы урҭ аҭааҩцәа ишрыдыркылаз Шьазина Ҳанагәыԥҳа ланҵамҭаҿ. Ауаҩы иблахь иааиуа, еиуеиԥшым аԥшшәқәа рхархәарала иаԥҵоу аԥсуа сахьаҭыхҩы Заур Мықәба иусумҭақәа зегьы даҽа дунеик уагәылархалоит. Асахьақәа арҿиаҩы игәҭахәыцрақәа рыла иҭәуп. Автор гәаартыла иҳәоит иҟазараҿы гәышьҭыхгас имоу Аԥсны шакәу. Иара иԥсадгьыл ауп иусумҭақәа раӷьырак зызкугьы. Масло, масляные краски ауп еиҳарак. Аамҭа рацәа иадысҵеит, избанзар, ирласны аҟаҵара мариаӡам. Абри азыҳәан аамҭа рацәаны исшәгеит. Ирнаԥшуа еиҳарак аԥсабара Аԥсны. Асахьаҭыхҩы Заур Мықәба дхәыҷы аахыс дҭыхуеит. Далгахьеит Харьковтәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа. Иҟазараҟны ахырхарҭа хаданы иҟоуп аҿыханҵа, темасгьы еиҳарак ишьҭихуа амилаҭтә темауп. Ацәыргақәҵаҿы иӡыргаз аусумҭақәа аԥҵоуп аграфикеи аҿыханҵеи рхырхарҭақәа рыла. Асахьақәа рыбжьара иҟоуп хаҭала амҳаџьыраа ирызку аусумҭақәагьы. Иаҳҳәап, уажәы апеизажқәа аҟаҵара иаҳа изымариоуп асахьаҭыхҩы. Аамҭа зго акомпозициа шеиҿкаау еиԥш ауп. Иаҳҳәап, уажәы ана иҟоуп мҳаџьырра иазку. Иасра аԥшьац исҭахыз агәаҟра ишақәдыршәаз аԥсуаа, аҳәсақәа роума, ахацәа роума, агәаҟра ишақәдыршәаз, гәаҟрала иқәцаны ишыршьҭыз. Ацәыргақәҵахь имҩахыҵыз асахьаҭыхратә ҟазара абзиабаҩцәа ракәзар, имыццакӡакәа, усумҭацыԥхьаӡа ахшыҩзышьҭра аҭаны иахәаԥшуеит. Дара рҽазыршәоит аԥҵаҩы иусумҭахь ииагаз ахшыҩҵак аилкаара. Урҭ, ҳәарада, аҭааҩцәа зегьы ирызцәырыргеит азҿлымҳара ду. Ԥсабарала абаҩхатәра злоу Заур Мықәба илаиршеит асахьақәа рсиужетқәа рҿы улаԥш хызкуеи еиҳа ицәышуи аԥшшәқәа реинраалара. Ацәыргақәҵахь иаагоу асахьақәа еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҭыхын. Еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхҩы, Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла алахәыла аҿыханҵаҩ, аграфик. Заур Мықәба иусумҭақәа Аԥсны изымбац, ацәыргақәҵатә зал иаҭаахьоу дыҟамзар ҟалап, избанзар, еснагь Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла еиҿыркаауа ацәыргақәҵақәа роума, Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысуа ацәыргақәҵақәа роума, иара иусумҭақәа рылахәуп. Иара 70-тәи ашықәсқәа рзы абиԥара, асахьаҭыхыҩцәа ҿыц ицәырҵыз рабиԥара даҵанакуеит. Асахьаҭыхыҩцәа рҩыза ирҿиара иахцәажәеит, ирҳәеит уи ишьҭихуа атемақәа ахьынӡеиқәҿиоу. Заур даараӡа ламысла, уаҩрала, иҟазара ҳаҭыр ақәҵаны, иахьынӡаилшо акы акәмыжькәаны, уахгьы-ҽынгьы абри иныррақәа, иԥсадгьыл агәыблыра имоу абри аҟазарала иааирԥшуеит, иарбан усумҭазаалакгьы ианубаалоит иара ибзиабара абри Аԥсны, иара адоуҳатә культура иаҵанакуа иааирԥшуа аусумҭақәа зегьы рҟны. Абас иааидкыланы ацәыргақәҵа уанахәаԥшуа, ианубо, иаҳа иҭҭәааны ирҿиаратә мҩа дызнысыз ихаҭәааны ианыԥшуеит, иубоит. Заур уахынгьы-ҽынгьы аус зуа, зхы аџьабаа азырбо, аџьабаа иацәымаашьо сахьаҭыхҩуп. Уи, хымԥада, иагьаныԥшуеит ирҿиара. Заур иахьа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа еиҵагылаз, иара ԥыхьатәи абиԥароума, аҵыхәтәантәи аҿарацәа иҳаҵагылаз рҿоума, ихатәы мҩа иманы, ихатәы ҟазшьа иманы, абас дааиуеит. Ацәыргақәҵа аартуп мшаԥымза 29-нӡа, аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Нарсоу Ҵолугьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, мшаԥымза 20 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Уахынла 10-15, ҽынла 11-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит амшын аӡы аҟәандара 11 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.